Abo paikha, abo paikha. Ye. Tini first twlangmani bahai bahai ma tongo saka di. Ang da? Tongo di. Tini first twlang kisa mon khusi hanyo kha, 2 din to khela choli kha. Hingkha kai 2 din khela choli jaga ang duiban fail wngkha. Hingkha tini class khela hingkha ang first wngkha ta waisa. Waisa kha ana ma first wngkha. Lamsogo haino hai ani subscriber rokno tei nai tongnai ani khajungsa songno bo haino hai lamsogo. Tamoni bagwi hinmale chini kaisa successful wngnani thangwi tongkha. O successful tamo norok naina muchung khe, saba saimana muchung khe first to last naidi o video no. Wngkha chini belai no problem kotorma, mane problem kotorma ya, actually something problem, tamni bagwi chini problem, problem unboxing khai tongo, a problem tamo. Actually khe chini video bo upload khaiya balokha, 4 month, 5 month, 6 month omo hai running choli tongo. Chwng video upload khaijakliya. Tamoni bagwi hinmale chwngno bui belai no comment no phaio. Tamo beng thama kya a group ni borok tamo video khailiya khailiya hinwi saio. Tei wana nanglak tabuk chini laptop ni charger problem, o charger no tabuk chwng online order ri haka. Kaham no hinwi uansuk hai phano ang to, tabuk chwng khulugwi check khai nainai. Kaham da hamya. Jodi kaham wngkhe nokni hamjakmung tei norok naising tongmani o video, je sajakmani video, omo hai chini game, chini bachwi songni joto video nok naimanai. Tei chini short film video bo nok naimanai. Tei chini challenge belai no norokni hamjakmung belai no kaham. Tabuk naigana charge ang. Tak sori rikha ang. Tabuk blue colour chwngkha khe kaham wngnai actually khe. Blue colour da chwng naigana, blue colour chwngkha iko. Finally success nungwi tongo, motamuti kaham nung tongo. Tabuk chini setup, chini laptop o chwng tabuk dai naiganai. Da chwng tabuk chwng kaham wngkhe tei wana nanglak. Editing o ei red colour ni chwngkha iko, tabuk bo charge achuk kha mo. Kisa charge achukma bai no chwng tabuk kisa khuluk nainai, onek din wngkha mo moila se tong sio. Tabuk chwng khuluk nainai bahai. Onek din balok kha bo actually khe on khaijak ya. Charger nosto wngmani bagwi chwng tabuk tei wana nangliya, norok tabuk video kwtal naiman sinai. Tei kaisa success wngmani, o success tamo hwnmale full success wngmaya, hai phano mane kaisa tongthokmani khobor ta iko. Ani subscriber rokno ang koinai, norok kisa bujidi. Finally chini Google AdSense phai sok phaikha. Belai tongthokmani khobor chini tabuk. Nokni hamjakmung tabo support nango. O support mankhe se chini success tabo kaham khe wngnai. Iko finally chini Google AdSense, obo chini Google AdSense tei wana nanglak kha actually khe tabuk. Nokni tobo hamjakmung rwdi chwngno. Tei se chwng nokni bwskango video kaham kaham, comedy, gaming video jotono, challenge video jotono tubunai chwng. Tei nai tongdi tabo kaham kaham khai. Tei kisa last tei khobor hwnkhe chwng bai kwrwng. Jara talented gwnang rok, jara sok gwnang tei iko, mane je thwngna muchungnai rok, chwng bai challenge video khaina muchung khe chwng bai contact khaidi, ba short film khaina muchung tong khe bo chwng bai usu khaimano wana kwrwi contact khaidi chwng bai, aswkno hambai. Joto biyan.